kadang-kadang aku ni galak kesel dengan tetanggo. Kalau dio lebih kayo daripada aku, porek aku tu tau dak? Ya karena apo? Aku ni kan yang paling kayo di warga 0711 ini. Jadi kalau ado wong yang nyaingi aku, dak terimo aku rasonyo. Ingam nian aku. Cahya! Oh, Cahya! Ai dah, ngapo, Mak? Aku ni lagi fokus belajar. Kau ini belajar, belajar, belajar. Mamak galak kan anaknyo jadi wong. Makonyo aku tu perlu konsentrasi. Makonyo dak usah panggil-panggil aku. Kau ni. Jawab tu lah pacaknyo. Mano yo kau? Balkis? Oh, Balkis? Ngapo, Mak? Aku lagi sibuk. Sibuk ngapo kau ni? Nyuci piring? Dak. Ngepel? Bukan. Ngelipat baju? Bukan. Jadi sibuk apo kau ni? Main gunung. Ah. Bikin ke teh mamak dulu, eh. Ndak ah, Mak, aku kalau bikin teh galak pahit. Enjuk gulo, sayang, biar manis. Ai dah, lesu nian aku. Kayo ni anak gaji turu ni. Susah nian. Mano, eh? Dak atek, dak nyingok apo-apo aku. Katek teh gulo. Ah, enjuk banyu putih tu lah mamak aku ni. Eh, Cahya, kau galak dak main dengan anak ni di hordeng tu? Siapo bibik hordeng? Yang antingnyo besak itu? Banyak anak dio tu, ado yang lanang, ado yang betino. Kau ini, anak dio yang betino lah. Dak kado kau main dengan anaknyo yang lanang. Dak cocok lah kau begaul dengan dio. Siapo tu namonyo? Mahong apo? Mahirang apo namonyo tu? Mahira, Mak. Basing be ganti namo anak wong. Nah, iyo itulah. Nah, kau kan galak sering main dengan dio tu kan? Galak tiap sore, kadang ke rumah dio, cak itu. Kau pernah dak nanyo-nanyo cak itu dengan anaknyo? Yo pernah lah. Nah, ini seru, setuju Mamak. Jiwa kepo kau tu harus tinggi. Kalau kau main ke rumah dio tu, banyak igo lah kau betanyo. Nah, kiro-kiro kau tu nanyo apo? Penting ini caknyo tu jawaban ini. Hah. Nanyo, bapak kau tu, eh, belagak nian, cak artis Korea. Ai, Cahya, kau ni pertanyaan kau itu dak penting nian. Ngomongi bapak dio cak artis Korea. Medok lah dio. Oh, rai cak mamang-mamang itu. Ngomong Korea, kau ni. Ya ampun, bae mamak aku ni. Ado bae kau ngomong artis Korea. Mano pulo si Balkis ini, dah. Apo di ini, Jayapura, apo di Afrika dio mikin? Jauh nian. Udah ini. Nah, Mak, ini dio, Mak, teh buatan aku. Buatan dari cinta kasih sayang yang paling tulus. Wah, pinter nian anak aku. Ngapo cak bening-bening teh ni? Ngapo bening-bening ni, Balkis? Di rumah kito katek lagi stoknyo. Mamak tu belum belanjo. Ai, kau ni dak mungkin. Kau ni kalau nyari duit, nah, cepet. Nyari teh dan kopi, dengan gulo lagi dak tau. Ah, sudah, biar mamak be lah ke dapur nyari. Dah, kamu ni saro nian memang. Iyo, ringan nian amen mamak lah nak mulai begosip ni. Iyo nian, Cahya. Aku jingok di film-film tu, film Hidayah apo, eh? Akibat sering nian gibahi wong, bebernyo jadi meot. Kau ni nyumpahi mamak, tak boleh, bedoso kau. Aku kan cuma cerito, Cahya, kau ni. Eh, ngomong-ngomong, ngapo, eh, mamak nanyoi anak bibik hordeng? Iyo, mamak kau tu kan seraso wong soge di sini. Dak galak ado saingan lain lah. Mama ni cak budak kecik be, serik-serikan. Kito ni harap maklum bae, caro mamak jando kayo, dak atek kawan cerito. Iyo, mamak tu genyik nian jingok wong lebih dari dio. Pelan-pelan be kito ngomongi mamak ni, agek dio denger. Temu dak, Mak? Dak ketemu. Cak ni memang katek isi rumah kito ini. Iyo nian, mamak ni, giliran nyari gosip, cepet nian. Kau ni, pacak pulo kau ini sikok. Hai dah. Ini be lah, mamak nak ke warung dulu. Tolong kunci pintu rumah ini, karena di rumah ini banyak duit kito, cash, M, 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 mana, eh? Terus samo ini, apo, banyak antingan mamak emas-emasan. Kagek di ini wong. Kamu beduo tu pulo hati-hati. Eh, mak pergi dulu. Ya, Mak. Oh, bejemuran dewek. Kapanlah aku ni jadi kayo? Cak Nagita Slavina tu punyo babu dewek. Siapolah ado lokak duit ni? Ah, jemuran bedenget ini. Cak bejualan biji bae. Cek, sini, Cek. Ya Allah, kebeneran nian dak sini. Wah, pas nian. Dari tadi ku cari bibi ini. Ya, ya. Nah, dah. Alhamdulillah, nian. Kebetulan. Aku lah nunggui kau. Dari kemarin lewat di depan rumah ni, nak duo kali, tigo kali kalu dak katik. Cak mano jadi duit kemarin itu, duo kali lagi lo bayar. Gampang lah, Cek. Cek ni tambah cantik bae perasaan aku. Ai, dah. Ada kendak. Gampang lah itu kalu masalah duit 10, 20 tu, Cek. Aku ni perlu. Kalu pacak minta tambahin, Cek. Jadi maksud kamu tu nak minjem lagi dengan aku duit, nak berasan? Iyo, Cek, aku ni kan nak pengen cantik, Cek, eh. Aku ni sungkan nian, Cek, sudah nyengok wong-wong yang lewat berambut pirang itu, eh. Aku pulo maksud aku nak pengen operasi hidung, operasi pipi, biar kenceng dikit, Cek. Ya Allah, lagi becak ini artis-artis Korea itu kamu. Nak operasi-operasi Kurang lebih lah, Cek. Ya Allah, Cek Rat, Cek Rat. Ya, gampang lah men masalah duit itu kan. Apalagi kan Cek Nia ni kan wong paling kayo. Nah. Sewarga 0711 ini, ya kan? Setuju nian. Nah, jadi berapo awak nak perlu duit? Cak ini, Cek, eh. Aku ni kan perlu operasi banyak, Cek. Jadi kiro-kiro 100 lah, Cek. Hah? 100 ribu? 100 juta, Cek. Wah, mamak ya cacang. Kamu tu kayo lamo, Cek. Aku tahu. Bukan ni cak itu ye, Cek Rat, eh. Duit 10 juta lagi kau saro nak malikkenyo, kau nak minjem 100 juta. Gampang lah itu. Kalu 100 juta ni lah cair, ku balikke 10 jutanyo. Nian. Iyo, cuman mak mano kamu nak ngenjokke 100 juta itu? Gampang, Cek. Cek tu tinggal ngaris bae, nah, ngesek. Memang lemak nian, eh. Kalu wong berutang ni ado bae singgo kato tu alasannyo. Kagek, amen sudah ditagih, saro nian. Jadi lemak, Cek, kalu nyingok aku, kalu kamu ketemu, "Oh, cantik nian bibi itu." Ya Allah, idak malu kan kapan bejalan dengan aku, Cek? Ya Allah, sikok lagi tetanggo yang agak aneh lah ini pulo. Ya gampang lah, kagek, tenang bae, aman lah. Yo. Ayo, ayo, duit. Jangan dak dicairke, Cek, tetanggo deket sini lah. Gampang kan, nagih aku deket sini lah, rumah aku parak. Ya, tenang bae. Eh, aku ni lagi nak gosip dengan kau. Oh, ya dak? Apo, Cek? Ini sebelah rumah ni, warna ungu ni, rumah Kiai Budi je ni. Iyo. Banyak, Cek, dio tu duitnyo. Iyo. Oh. Selap-selip banyak, selalu kasur dio. Iyolah galo duit abang ijo. Ai, Budi aku selamo ini dengan dio, eh. Ngapo, Cek? Iyo, dio ni kali ni yang galak berutang dengan aku. Ya, sama. Dak katek duit. Oh, ngecak ibae, Cek. Dio tu banyak duitnyo. Ai, dah. Curiga aku ni kagek. Lamo-lamo dio bakal mengganti paling kayo di kampung ini. Idak, pokoknyo idak. Cek tulah yang paling kayo di sini. Huh? Emang lah, ayo dah. Iyo kan? Cek kan? Pokoknyo kalu aku berasan sedikit bae, langsung cer. Oh, iyolah pulo. Idak, eh? Namonyo kito ni kan biasolah kalu Kiai Budi tu, biar banyak duit selap-selip. Tapi kalu aku berasan, Cek. Saro, eh? Saro. Ai, susah lah. Nunjuknyo aku. Ah, susah man wong. Cuma bae-bae dengan dio tu. Duit pelit, dak ati guno memang. Tak tahu lah. Pacak Cek ni lah yang bae. Lah sudahlah, men cak itu. Aku lagi ini, apo, ngoreng ayam, lagi mutung tu ayam aku. Oke. Sore ke rumah, eh? Iyo, gampang lah, kecil lah itu, eh. Oke. Yo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim, Cek. Mudah dio ni kayo bae, tapi lolo dio ni. B, C, D nama dasar. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. J. Kenapa? Jerman. Loh, aneh kau ni. Wong be lagi hewan. Ya sudah, ya, ya, Bang. Lah. A, B, C, D nama dasar. A, B, C, D, E. Nah, sama bae lah, sudah J. Iya, Bang. Iya, kan kau 10, aku limo kali limo. Ih. Mama ngitung apa kalau keler? Hati-hati, jangan kau jingok terus. Mamang itu tu caknyo colek. Iya apa? Ih, bener bae. Ngeri aku lagi. Masuk yuk, kita omongin dengan mama. Yuk. Apa kau ni norong-norong aku? Ngapo kamu tegak-tegak tecunggup di situ? Nak main detektif-detektifan apo? Idak, Mak, kami idak main cak-cak ituan. Iyo, ngapo nak besinget-singetan itu? Maksud mamak tu. Tadi aku jingok, ado lanang kuler-kiler depan rumah kito. Ah, kamu ni suuzon bae. Kalu dio tu kuler-kiler tu nyari alamat, alamat palsu. Kayu ting-ting deh. Cuma gerak-geriknyo mencurigakan, Mak. Mangkonyo, Balkis samo Cahya, jangan nemi jugo main HP. Akhirnyo itulah galak nonton aneh-aneh nah di HP itu. Laju nak dikit-dikit nak curiga dengan wong. Dak boleh suuzon. Siapo yang nonton film di HP? Awak mamak tulah yang galak nonton drakor di HP. Bener jugo, eh. Idak, kalu dio tu kuler-kiler tu kalu duitnyo nyampak, ye kan? Positif bae kito tu. Ai, dak mungkin, Mak. Caknyo amen dijingok dari setelannyo, dio tu bujang buntu, Mak. Ai, dak kado, eh. Cak mano kalu kito jingok ke depan dulu, eh? Keluar dulu, cubo. Mamak lah siap HP nah, nak mamak viralke ini kagek. Nah, anu dak katik tu. Mak, Mak, takutnyo dio tu tukang culik. Oh, Balkis. Oh, Balkis. Wah, Balkis ni bangun pula. Nah, sini dulu. Dak katik nah, mano? Ai dah. Lah sudah nak mamak viralke ini tadi tu. Apo kiro-kiro mamak share bae di grup RT? Amen dak tu mamak langsung bae nelpon Pak RT. Cak mano ji kamu? Mulai mental mamak kau ni. Mamak kau jugo itu. Ayolah, Mak, mamak ni, ini lagi siru. Nak sibuk bekanjian pulo. Ya Allah, kamu ni, yo, mamak ni najur. Kalu bae, kagek mamak kau ni dapat pendamping baru. Ai, berhentilah, Mak. Katonyo nak nge-share di grup RT. Ya sudah, ya sudah. Dak usah kito bahas dulu Pak RT. Agek malem, kito rapat keluarga. Ha, ciri-ciri wong itu cak mano lah kiro-kiro? Biar kagek mamak pacak share di grup RT. Atau mamak gek pacak ngomongi ke tetanggo-tetanggo kito ini. Lanang, Mak. Iyo, mamak tu tahu amen dio tu lanang. Kan uji kamu tadi setelannyo becak bujang-bujang buntu. Nah, terus maksud mamak tu ado dak ciri-ciri lain? Apo rambutnyo, apo warna apo, mak itu? Rambutnyo warna hitam, Mak. Salah jugo aku betanyo, eh. Rambut manusio ni banyak lah hitam. Malah beruban itu tu biasonyo wong tuo. Idak, kakinyo ado ciri-ciri dak? Apo betato? Apo korengan? Apo mak itu? Kakinyo duo. Oi, sabar nian langsung ngadepi kamu ni. Gila pulo, Nak, kaki tu duo. Kalu kaki empat itu gajah namonyo. Maksud mamak tu ado dak ciri-ciri yang lain? Ah, dah. Aja emosi bae aku dah. Dah sudahlah men cak ni. Biarlah mamak agek bekeliling becari lanang itu tu kiro-kiro yang mano wongnyo. Nak mamak tanyo, dio niat baik apo idak? Kalu memang dio dak baik niatnyo, kito bawa ke RT. Ye, jago rumah. Di mano rumah Kiai Budi? Di mano ya? Nah, dak tahu aku, dak tahu, dak tahu. Dak tahu. Sudah, dah pergi situ. Sano apo sini? Dak tahu. Kali sano kali. Sudah mencet tu. Mano pulo rumah Kiai Budi ni? Cari-cari dak ketemu-temu. Nah, ado ibu-ibu duduk di sini. Pasti tahu galo dio di mano rumah Kiai Budi itu. Nah, apo lanang ini kujingoki dari tadi dio ni kular kilir, kular kilir. Nyari siapo lah ini? Halo, Cek. Ya? Kamu tahu dak rumah Kiai Budi? Di mano? Panas bae wong ini nyari Kiai Budi. Ado apo, eh? Iyo, tahu aku, Kak. Di mano rumahnyo? Kagek dulu, aku nak nanyo. Ado rasan apo kamu nak nyari Kiai Budi? Iyo, bukan urusan kamu, aku ni nyari Kiai Budi intinyo. Oi, cak mano sih? Tahu apo idak? Dak tahu aku tu. Idak, kamu ni begawe apo? Ya, kalau begawe aku, nagih utang gawe aku. Bener nian. Dio bangun rumah itu tu, kalu berutang. Ado, Kak. Lurus bae, Kak, eh. Rumah warno ungu itulah rumah dio. Ado wongnyo. Rumah warno ungu? Yo. Ado wongnyo? Ado wongnyo. Tagihlah, tagihlah. Terima kasih, Cek. Yo. Kan? Itulah, dak mungkin dio tu kayo tibo-tibo mendadak bae. Inilah apo rumah Kiai Budi ni? Warno ni, cak ini. Kiai Budi! Oh, Kiai Budi! Keluar, oi! Kiai Budi! Oh, Kiai Budi! No. Kau ini manggil-manggil, besaknyo mulut kau. Masuk. Siapo kau ni? Dak sopan teriak-teriak depan rumah aku. Kan, dak percayo aku. Dak mungkin lah dio tibo-tibo kayo mendadak. Kalu dak dari duit berutang, mangkonyo dak usah begaya, eh. Amen dak katek duit, ujung-ujungnyo tukang tagih utang datang ke rumahnyo. Madak kau dak ingat dengan aku, Budi? Bambang ini. Kawan kecik kau, ingat dak kau yang galak kito main? Nah, cak itu kito main kan saling tangkis. Itulah ngapo dio dak galak berutang dengan aku. Takut ketahuan kalu duit rumah itu boleh ngutang. Eh, kito jingok kau, matilah kau ditagih utang. Nah, kan ujarku, bebala dio. Goco kau. Adek kau lupo. Ingat ke dulu kau tu. Ah, katek-katek aku main ini, main ini. Mano ado aku main tangkis. Ado yang kau pernah ku mak ini ke waktu itu? Wah, kau ini. Mano ado kau mak ini, mak ini aku. Main bola ado kali, main bola. Kau tenangis waktu itu. Mano kau lupo? Bambang. Mano kau lupo dengan aku? Bambang. Kawan kecik kau dulu. Entak kerahangnyo cak Ibu Rina, no. Yo. Ha, kau, nah, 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 nah. Anurunitas tu biasonyo bulet itu. Ih, kecik aja dia. Ih, kiai. Badan wong itu tu besak. Namonyo tukang tagih utang. Mano badan kecik. Kau, kau habis kau. Kau, lokak ni, anu ni. Jadi cerito kagek di grup RT kami. Kiai Budi babak belur, lantak dak bayar utang, matilah kau. Mangkonyo jangan cak iyo-iyo jadi wong. Setau aku, Bambang tu kecik dio tu wongnyo. Iyo kan, kareno kawan kecik, masih kecik kito bekawan. Sekarang lah besak. Kau lah besak ini sekarang. Iyo lah. Ingat, ingat dulu, ingat. Masih dak percayo aku. Apo yang bikin dak kau percayo, Budi? Kawan kecik kau ini ni. Kau ingat dak waktu tu teceret sempat? Oh, iya. Cuman kau yang tahu itu. Ah, kacik yang tahu. Kau ni, kau. Hah? Hah? Ngapo dio pelukan? Eh, apa kabar? Sukses kau sekarang. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Gawe apo kau sekarang? Pacak megah rumah kau sekarang. Ngepet. Dulu saro perasaan kau dulu. Ini pacak bawa lah ke. Pengen aku cak kau ni sukses cak ini. Pengen, eh? Aku masih serabutan gawe aku mak ini. Waduh, sini. Lah? Lah? Harus caronyo ngepet. Ina, jangan, jangan sampe. Ayo. Aku ado lokak-lokak apo tetanggo nak berutang dengan aku ni. Iyo. Iyo. Ado dak kiro-kiro? Pacak berutang samo kau? Pacak, ado pi untuk kau, kunjukku, kecoku untuk kau. Ah, serius? Lokak untuk kau ini kan? Ah, serius? Serius, gampang aja. Iyo. Kawan lamo kan? Jadi? Iyo. Oke. Jadi. Ah, gek kabar ye. Kau atur lah ye. Iyo, banyak sini nak berutang. Bayar tu itu yang saro. Iyo. Bayar saro. Iyo. Eh, masuk dulu apo? Eh, eh. Bener. Ai dah. Ah, orang laju jadi berita utama ini. Dah. Salah sasaran aku ni berarti. Ah, salah sambung aku ni berarti. Ah, iya.